Акыр иаԥсоу атәылауаа ишәыдаагалоит Евроеидгылаҟны авизадатә режим ахархәара аҵасқәа. Урҭ амч роуеит Евроеидгылаҟны авизатә режим алиберализациа аамышьҭахь. Авизадатә режим рхы иадырхәар рылшоит абиометриатә тәылаҩ шәҟәқәа змоу ауааԥсыра зегьы, 180 мшы рыҩныҵҟала, 90 мштәи аҿҳәарала. Аҳәаатә пунктқәа рҿы ауаа ирҭаххар ҟалоит абарҭ адокументқәа: афинанстә ганахьала аныҟәара аиқәыршәара зыршаҳаҭуа адокумент, шьҭахьҟа абилеҭ, аныҟәаратә папкаԥса, асасааирҭа аанкылара арҵабыргыга. Гәахәарала аныҟәара шәзеиӷьаҳшьоит. Қырҭтәыла Европатәи амҩа.